tebda di tṣebḥit n wass lḥedd di temdint Iɛeẓẓugen, di lwilaya n Tizi Wezzu, timzizzelt tis tmanya n ccna amaziɣ i d-thegga tiddukla tadelsant Tarwa n Gaya. D yiwet n timzizzelt ideg i d-ikkant trebbuyaɛ neɣ inaẓuren i d-yerzan di sebɛa n lwilayat n tmurt n Lezzayer, ɛla ḥsab akken t-id-nnan imḍebbren n tiddukla Tarwa n Gaya i tɣamsa. Timzizzelt-agi ara idumen tlata wussan, ad d-tili deg-s yiwet n tejmilt i unaẓur Meksa Ɛebdelqader i yewwḍen leɛfu Rebbi di 30 uktuber 1988, leɛmer-is 34 iseggasen. D yiwen unaẓur i d-yeǧǧan tizlatin tutrarin ḥlawen ur cubant tiyaḍ. Ilmend n waya, ad d-tili yiwet n tegnit uṭreḥḥem zdat uẓekka-ines i tmeqbert n taddart-is, taddart n Mira, i d-yezgan i tɣiwant Timizar n Sidi Menṣur, rrif n Friḥa. Lunǧa, Tafsut Iwejjilen, Masinisa, d tiyaḍ nniḍen, d tizlatin i d-yeǧǧa Meksa Ɛebdelqader, i s-yefkan amkan yuli deg umezruy n ccna n tmaziɣt. Timzizzelt n ccna amaziɣ d tagnit ideg i d-ttufraren yilemẓiyen d tlemẓiyin i yettabaɛen ccna amaziɣ. Ilindi yufrar-d Arezqi Waɛli n tama n Larebɛa n At Yiraten yewwin arraz amezwaru. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.